Hello, jotono no lam sogo ani channel iko ang mo tini motor awandro songi sanai mo motor jotono chomuya koi tono jakse soya koi ready tabi geso simino box anani ang miano chomui tono jakbla hani bagai oke pias timo basmati berma ke moso ready kaisa tabo oja tisrap jo tongri rei renai tabo muyo suti kisa rei renai aboni pore yang goi kot amata o joto roklai robasina mekhe ko kaham kan kutugoi tongkha na berma busulong mane amana diklai renai ko mopak Miro kisa koloi nai gane bahai jani muiga kaham kan kutukja ang yang tabu kutugoi tongsini ani ja awan chomi tongja amana rising doi pat potawa kulina hanai iko ang huloya kuisi jotono tubi phaikya amo tabo o jaga ni bwtui kisa nawui o jaga galugoi ang o jaga ruklai renai thansa amo hainka asuk thansa ang yango hani bagai mane amtui haike ruta ang bwtui nawui tabo ang awan no gulungnai amo hainke nang markheno mane best wngjago ta hokuso nokhoja tulung tulung joto camera o habai ke amo tabo ang o jaga ruklai renai o awandro rwphuru simi se mane hani kisa dol dol hai mane mui olo thanda wngkha hwnkhe pura thansa swngui thango tabo kisa koloi tongnai koloi tongmani pore no ani mui jotono ready sinaita srapsa tonmani pore iko kutukha amo tabo ang gas off khai rwsinai rwmani pore ang norok no thanda khai koloi phunukgano iko mui hwnkhe norok bai amsung no tata